tikulandilendo kudomvera pano ndi panyasa voice box timabwera pano kukambirana nkhani zokhudzana ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiokambapo nkhani ya malamulo timafuna tingokumbutsana kuti ndithu gawo 39 ya malamulo athu akulu oyendetsera dziko la Malawi kapena kuti Constitution of the Republic of Malawi muchingerezi amampatsa mzika ya dziko la Malawi kuti ali ndi ufulu osankha kumene iye akufuna kuyenda komanso kumene iye akufuna kukakhala. Pa chingerezi timanena kuti freedom of movement and freedom of residence. Subsection 1 imanena kuti every person shall have the right of freedom of movement and residence within the borders of Malawi. Akunena kuti yayi mu border ya Malawi inu yotu ndithu muli ndi ufulu osankha kumene mukufuna kupita komanso mukhoza kukhala ndi ufulu osankha kumene inu mukufuna kukhala. Zimenezi kutanthauza kuti ngati kwanu ndi kudedza muli ndi ufulu okakhala ku Lilongwe, mukhoza kukhala ku Blantyre, mukhoza kukhala ku Karonga, umenewo ndithu ndi ufulu wanu umene unapatsidwa pa gawo 39 ya Constitution of the Republic of Malawi muchingerezi imanena kuti freedom of movement and freedom of residence. Ndiye pano anthu ambiri akudabwa kuti akhanga ndi ukarongatu kuli nkhani kumeneko akuti chama chakuti Alton Mangochi akuopsezedwa ndi anyamata ojiya achipani cha Malawi Congress Party. Akuti kumeneko ndithu Alton Mangochi akhala kuamvetsa kunyung'unya anthu a MCP komanso a President Dr. McCarthy chakula zimene zapangitsa kuti anyamata ena kumeneko adi nawo kukhosi nawo zakuti ayi ati Alton Mangochi tikukaronga kuno si kwanu mubwerere kwanu ku Mangochi. Zimene zithu zili zotsutsana ndi malamulo athu akulu a Constitution amene amanena kuti ayi Malawi ina aliyense ali ndi ufulu osankha kumene iye akukhala komanso usankha kumene iye akufuna kupita. Ndi zimenezi a Pastor Shumba akuzikamba lero panyasa voice box kuti ayi chidwe menewu simchitidwe wabwino ndipo akudzudzula zimenezi kuti ayi to Alton Mangochi ali ndi ufulu osankha kumene iye akufuna kukhala. Ndi nkhani imodzi pano panyasa voice box kuti ndimve kuti Ashumba akuti bwanji pa nkhani imene ndipakamaliza chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano panyasa voice box. Mwaswera banji makosana nonse. Nthawi ino ya kumasana ndabweranso ine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah. Ndabwera ndi nkhani imene ikufuna kuchitika ku Karonga dziko lomwe lino la Malawi, kumene activist nzathu wina amene dzina lake amatchuka kuti Comrade Alton Mangochi akumemeredwa chiwembu kuti athamangitsidwe boma la Karonga. Akuti chifukwa akumayankhula zomenyera ufulu monyoza. Akuti akunyoza mtsogoleri wa dziko, choncho zikuphunzitsa zinthu zoyipa kwa ana boma la Karonga amene anakula ndi mwambo, amene amadziwa kulemekeza akulu, amene amadziwa kulemekeza atsogoleri, amenenso amadziwa kunena kuti yes bwana pa zinthu zopusa. Ndiye Mangochi podzudzula mchitidwe woyipa amene ukuchitika ndi boma limene lilipoli, anthu ena otumidwa, anthu ena amene akudya bwino, anthu ena amene akupasidwa tindalama tochepa nkumati taziopsezani ma activist azipopa nkuzipanga ngati iwowo ndi anthu akukaronga, komanso khangati iwowo auzidwa ndi mafumu akaronga kuphatikizapo Paramount Kyungu kunena kuti Alton Mangochi asapezekenso boma la Karonga, komanso asayankhule china chilichonse chodzudzula boma lomwe likulamula chifukwa choti iyeyo siwakukaronga. Choncho amuuza kuti Mangochi achoke, athamangitsidwe kapena kuti asamuke yekha kukaronga ndipo abwerere kwawo. Zimene zikutsutsana ndi malamulo a dziko lino, kukhazikitsa malamulo a tsankho, kufuna kupangitsa ziwawa mdziko la Malawi, chifukwa anthu akukaronga si onse amene amakhala mukaronga. Pali anthu ena akukaronga ali kuchitipa, pali anthu ena akukaronga ali kumzuzu, pali anthu ena akukaronga ali mchigawo chapakati kusalima, Lilongwe, Kasungu, komanso
madera ena a chigawo chapakati. Anthu akukaronga ali mchigawo chakumwera monga ku Blantyre, Baraka, ngakhalenso Mangochi alipo anthu akukaronga. Zomba tikutha kuyankhula maboma ochuluka anthu akukaronga aliko. Ngakhale ku Msanje anthu akukaronga ali kumeneko, ena akugwira ntchito za boma, ena ma business, ena akukwatiwa, ena akukwatira madera ngati amenewo. Ndiye tikayamba sankho limene akufuna kuonesa anthu a boma la Karonga ngatidi kalata imene yalembedwayi kumulembera Layton Mangochi kuti apangidwe chiwembu kathamangitsidwe ku Karonga, ziyambisa ziwawa. Ine ngati mmodzi mwa ma activist Pastor Moses Shumba sindikulola zinthu za nyasi zimenezi zichitike mu Karonga, komanso zimuchitikire Comrade Layton Mangochi amene ndi activist mmodzi mwa ma activist olimba mtima mchigawo chakumpoto. Sitikufuna kutipasa zitsanzo za ma activist amene mumawadziwa kapena amene munkawadziwa kale, amene lero lisakumveka pamene boma lafikapo nunkha, pamene dziko lafika pokhesa misozi, iwo ali chete. Ndiye muzipereka zitsanzo kuti tinayi ndi ma activist kuno amwaungulu andani. Ayi, nthawi ya mwaungulu si inoyi, ino ni nthawi ya ifeyo. Ndiye musaopseze activist wina aliyense. Ndikunyamuka ineyo ndikupita ku Karonga komweko, ndikuti ndikunyamuka ndikupita ku Karonga komweko. Mwanena kuti munyamuka mukupita ku Karonga mufuna mukathane naye Layton Mangochi. Ndiye ndikuti ineyo Pastor Shumba ndikunyamuka ndikupita ku Karonga komweko to protect my dear friend Layton Mangochi. Ngati mwakhala mwaopseza ma activist ena mbuyomu, zinatha zimenezo, zinapita. Munampangira chiwembu Mangochi, kukamugwira kukampanga kidnap ku nyumba kwake usiku, kuvala zovala ngati ndinu asilikali, ngakhale ena anali asilikali, kukamugwira asanavale, kumpangisa manyazi pakati pa ana ake, ndikamutsekera. Ndinapita ku Karonga komweko, ambiri anu mukudziwa, ndipo ndinakayankhula ma videos ndili ndi Mangochiyo. Ndiye ngati ndinapita nthawi imene jayi, musaone ngati kuti ndikungoyankhula zaboza, ndipitanso ku Mangochi ku Karongako. Ndikufuna amene mukufuna kukampanga kidnap kamufuna mukamthamangise, mukampange zanuzo ndili komweko. Sindikutenga gulu la anthu, ndipita ndekha. Ndikakhalako ineyo ndi Mangochiyo. Ndiye ndikayankhulanso video kuti bwerani tili limodzi. Chimene mukupangacho ndi chibwana. Ngati akutumani mwadya ndrama kaya akuta nini, mupeza polekera. Musatitenge ngati ife ntchito timagwira mosangalala. Sitimalipidwa, simumatilipira, timagwira ntchito momvera chisoni dziko lathu komanso mokonda Malawi. Ndiye mukamapanga zanuzo, zamubwerera zanuzo, mudziwe kuti mukhala ndi tsiku lothera. Musatenge ngati kuti ifeyo ndife anthu akuchikangawa. Ndipo ine sindikukwera ndege, sindikukweranso basi, koma ndikuti ndikupita ku Karonga. Mawu awa ndikuyankhulira kuno mchigawo chakumwera. Mudzamvanso ndikuyankhula nditafika chigawo chakumpoto. Ndisamve, Amalawi akufuna kwabwino asamve kuti Mangochi wasowa, asamve kuti Mangochi wathamangitsidwa. Anapita kale kwambiri ku Karonga asanakwatire, kukapanga business, anakhazikika,
anakwatira komweko, ana ake onse wabereka komweko, ana ake onse wapa chichewa chimawavuta, sizati ndi mzika ya boma la Karonga. Ndiye musatumbwe, mukayamba zotumbwazo mupwetekesa azibale anu amene ali kumwera kuno, muvulalisa azibale amene ali chigawo cha pakati. Zone tikuwuzire mtuni, sitikufuna ife dictatorship iyambireso, sitikufuna ife boma la chipani chimodzi liyambireso, sitikufuna magezo onena kuti wakumpoto akhale kumpoto, wapakati akhale ku chigawo cha pakati, wakumwera. Ayi, Malawi ndi mmodzi. Malawi is a one country and a loving country. Let us moving everywhere where Malawians are. Tisaopsezane papa. Timangoyankhula ife zathu, sitinatenga mipeni, sitimatenga zikwanje, sitimatenga zida zoopsezera anthu. Timangoyankhula ndi pakamwa kuti wakumva amve, ofuna kusintha asinthe, full stop. Kumozo matengerazo kupangira zomuti ndipita konko tikamusamutsa ife ndipo sapezeka mukalonga zimezo zichepe ndipo zicheperetu. If you are ready for nothing, but we are ready for something. Let's meet there in Karonga. I repeat, ngati mukupanga zocheza, zoyesa, zoyerekeza, ndikubwera komweko ku Karongako. Paramount Kyungu ndi mfumu yabwino kwambiri, musayipase kuyipa mtima zimene ife sitimazidziwa. Ndikuyankhulanso izi, ndipo audio iyi ndikuyitumiza straight kwa Paramount Kyungu yolowa, imene ndi best friend wa ineyo, ayidziwa ndipo ayimvesera ndipo andiyankha ngati zimene zizochokera kwa mfumu Kyungu kuti nenatu kuti Mangochi asamutsidwe mu boma la Kalonga ngati nzika ya Malawi ino. Ndiyankhulanso pa video. Iyi ndi VN, koma ndiyankhulanso pa video. Amalawi, tiyeni tikondane. Mangochi alibe vuto, Mangochi amangoyankhula, kuchenjeza, kudziwitsa kwa Amalawi. Zikhale kwa inu kumvetsera kapena ayi, kusintha kapena ayi. Koma Mangochi musampange kidnap, Mangochi musamuopseze. Masana wabwino, ndine Pastor Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankoma.